Yie caux jienv nduov wuov kaeqv nauz caux keh daaih nduov wuov mborqv biouv. Oix เดือน 2, 2 hlaax 26, yie mbuo daaih naaiv mborqv biouv nziaauc lorqc. Maaih nyutc yaac yauc gorx, laangh yaac nzueic gorx. Mangc gaax jienv daaih mangc gaax oc. Ok, daaih mangc gaax ninh tee off oc. Ok, laengz zingh. Mangc gaax ninh. Wuov, gox dingc loh mingh loh, jiex ndaangc huaav ziqc wuom-ndoqv ziqc zuonx mingh loh. Mborqv duqv yauc gorx, nzueic gorx. Mangc jienv mangc gaax oc, mangc gaax dauh ong. Mingh mv go lorqc fatv nyei maengx hnangv.